صباح الخير لكل المشاهدين. Saturday cardio interval day. اليوم رح نشتغل كمان مثل العادة بقوة. اليوم ناتالي مش معنا لانه عندها ارتباط، بس رح كون انا والسوبر ماريل والسوبر شادي، ورح نجرب نعمل قد ما فينا لنعطيكم هال inspiration، هيدي ال step، هيدي ال introduction اللي بدكم اياها بحياتكم. وعم بحكي للناس اللي ما بيعملوا اي physical activity. اذا نحن اليوم نخلي حالنا نعمل inspiration لشخص واحد بس، بنكون عملنا الشغل تبعنا بطريقة كثير منيحة. بدي اذكركم اليوم على الساعة 6 بالبرايا الزوق، بس بتجوا على البيت بتقولوا I am Hannibal warrior، بتشتركوا معنا بال Hannibal camp تحضيرا لل Hannibal race اللي حيصير ب 7 سبتمبر. الصف عم بيكبر، ال energy عم بتزيد، وعم بكون صف كثير حلو وب level كثير عالي، وكل العالم كل ال general public فيها تعمله. خلينا نروح على الصور يلي عندنا اياهم اليوم. عم نحكي عن ال benefits of cardio exercises. It improves energy، بتعطي enhancement لل circulation، لل blood circulation، بتعمل increase لل heart and lung capacity، وعم بحكي هون pure cardiovascular، reduces health risk، يعني بنصير نمرض اقل، واهم شيء helps with weight loss. حاطينها بالمرتبة الخامسة لانه يلي بس عم بيتمرن لينزل وزنه ما بكون بركي عم بفكر بطريقة مزبوطه. لازم نفكر صحة وبعدين نفكر weight loss. على كل حال let's go together. Are you ready؟ ماريل، شادي. Ready. Four exercises نرجع بنعيدهم كلهم سوا ب combo واحد. Number 1 globe twist. Are you ready? Ready. 5 6 7 go. Twist it. 1 2 3 4 5 6 7 and 8. Good. Exercise number 1. Check. We go for exercise number 2. Dig deeper. 5 6 7 go. Switch. 1 2 3 4 5 6 7 and 8. Good job. Jumping jacks مع modification بكون exercise number 3 من هون. 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 and 8. Good job. Exercise number 3. Check. Let's go for exercise number 4. Watch me now. Jack stands. Down. 1 2 3 4 5. معدة مشدودة. 6 7 and 8. Yes. Combo number 1. Are you ready? كل الحركات اللي شفتوهم بنعملهم ب combo واحد هلا. Let's do it. Let's do it. Come on. Come on. Come on. Come on. من هون باخذ نفس. Position. 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7. Dig deeper. 1 2 3 4 5 6 7 8 go. 1 2 3 4 5 6 7. Go down now. That's 1 2 3 4 5 6 7. Yeah! Woo! That's the spirit. Come on. Bonus move. One more move. تنعطيكم اياها بونس. رح نستعمل فيها weights هالمرة. بياخد نفس. Static position lunge. من هون بوسع اجري. ايدي جالسين. عد للعشرة. معدتي مشدودة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Yes. Back to back. برجع بياخد نفس عميق. بلش number 2. نرجع دائما بنعيد الحركات لا تتعلمون اكثر. Number 1. Position. Let's roll. 1 2 3 4 5 6 7 and 8. Yes, slowly. Let's dig deeper. نحن وياكم. قوموا على ال couch بقى. قوموا على ال couch. جربوا اشتغلوا معنا. احفظوا شو عم نعمل. سجلوا الحلقة. عيدوها بعدين. This is how you have to deal with it. لتحت. 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 8. Good job. Position. معدة مشدودة دايما. ايدي من هون. Exercise number 3. Are you ready? 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 8. Good job. Inhale. Exercise number 4. من هون ما تضحوا بال posture تبعيتكم لصالح السرعة أو explosivity، يعني فيكم تعملوها هيك easy. للناس اللي ما فيهم يعملوا مثل ما عم نشتغل، فيهم يعملوها easy. Number 4 exercise, stance jacks. Go. 1 2 3 4 5 6 7 8. Are you ready for some combo? Are you ready? Combo number 2. Combo number 2. Come on. Put your heart in it. ما في شيء رح ينجح إذا بس تشتغلوا بجسمكم. Put your heart in it. Combo. Position. Everything عندكم إياه عطوه هلا. 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7. Dig deeper. 1 2 3 4 5 6 7 8. Go. 1 2 3 4 5 6 7 8. Go down. 1 2 3 4 5 6 7. Oh! Yes! Go, go, go. Come on, برجع. Plates. One bonus move. Switch your legs. نفس الشيء لهون. Position, let's go. بعد لل10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. That's it. Woo! رح نعمله هلا. صرتوا تعرفوا الحركات، ها؟ مش حنرجع نعيدهم كل وحده. رح نعمل combo واحد، لانه رح نرجع نفرجيكم بعد حركة bonus move او power move. Ready? Ready. Ready? Position. I just love it. I love this feeling. Sweating, grasping for air, cardiovascular training, challenge. دايما في تحدي لازم يكون بالتمرين تبعكم. Ready? Ready. 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7. Dig deeper. 1 2 3 4 5 6 7 8. Go up and down. 2 3 4 5 6 7. Go down. 1. معك مشدودة. 2 3 4 5 6 7. Oh! One bonus move بنفرجيكم اياها. رح كون انا وشادي معنا dumbbells مرل less modification مع تعديل بسيط. Ready? Balance move. Up لهون. Slowly بعمل back لورا وبرجع لفوق على الخفيف. Switch. 2. بتكملوا انتو شادي ومرل، انا رح لكم ما تنسوا تنزلوا اليوم على البرايا. بشوفكم نهار الاثنين. Until هدول ال dates, get fit, stay fit, we love you.